はい、皆さんこんばんは、TIFF トークサロンへようこそお集まりくださいました。私は東京国際映画祭プログラミングディレクターの、市山正蔵です。英語通訳は池澤直美さんにお願いします。本日は東京ミッドタウン日比谷内の日比谷三井カンファレンスから、お送りしております。Good evening, everybody, and welcome to our TIFF Talk Salon. This is Shozo Ichiyama, Programming Director at the Tokyo International Film Festival. Our interpreter is Naomi Ikezawa. Today's program is being broadcasted from the Hibiya Mitsui Conference in Tokyo, Midtown Hibiya. はい、TIFF トークサロンは、東京国際映画祭に来日がかなわない海外の監督たちとオンラインで行う Q&A トークの場です。ぜひ皆さんからの質問をお寄せください。ただいまご視聴いただいている、YouTube ページの、説明欄に出ている、質問はこちらの URL をクリックするとフォームが開きますので、質問を記入して送信してください。あなたの質問に監督が直接答えてくれるかもしれません。ご質問は日本語か英語でお書きください。So the TIFF Talk Salon is an online Q&A session with foreign filmmakers who are not able to visit the Tokyo International Film Festival. Therefore, we would like to ask the audience to send in their questions. To ask a question, please click on the Ask a Question URL on the YouTube page you're currently watching. The question form will open so you can type in and submit your questions. The director may be able to answer your questions directly. You can write your questions in Japanese or English. はい、トーク終盤にはフォトセッションに代わるスクリーンショットタイムの、時間を取りたいと思います。ご視聴の皆様もその時に画面をスクショして、ソーシャルメディアや SNS でぜひともご利用ください。And at the end of the talk session, we would like to have a screenshot time instead of our usual photo session. We would like to invite the audience to take a screenshot and post it on your SNS. はい、それではですね、早速ゲストを、お招きしたいと思います。ワールドフォごめんなさい、これコンペティションですね。これコンペティション部門、カリフォルニエの監督、アレッサンドロ・カッシゴリさんと、ケイシー・カウフマンさんに、お話を伺いたいと思います。Okay, so without further ado, I'd like to introduce our guests today. So they will be Alessandro Cassigoli and C.Kauffman, who are directors of Californie of the competition series. はい、それでは、アレッサンドロさん、ケイシーさん、どうぞよろしくお願いします。So hello, Alessandro and Casey. Hi, hello, thank you for having us. よろしくお願いいたします。はい、今日ですね、もう2回目の上映が終わりまして、今日の上映満席だったというふうに聞いております。ですごく感動したという評判がですね、ツイッターにも投稿されています。今回はこの作品を東京国際映画祭に出していただいてありがとうございました。So yes, we understand that your second screening was done today, and it was another full house again. And we are hearing comments on Twitter that people were very moved when they saw your movie. So thank you very much for entering your film into the TIFF. はい、すでにもういくつか質問が来ておりますので、まず、観客の皆さんからの質問を読み上げたいと思います。So we do have several questions coming in from the audience, which I would like to ask in the session. とても好きな作品です。ドキュメンタリーだと思って、見たのですが、これは俳優に5年間密着して撮った劇映画と、知って非常に驚きました。同じイタリアを舞台に撮影された、チャンブラというですね、チャンブラにてという映画を思い出しました。今回の作品はどのような経緯でどのような撮影を行われたのでしょうか。So the first question coming in from the person in the audience, this person is saying, "This is a film that I really like. I thought that this would be a documentary, and I watched it, and then I was pretty surprised to find out that the film is following 5 years, the 5 years of an actor." And this film kind of reminded me of another film called Chambra, which was also shot in Italy, which setting was in Italy, and which was released in 2017. So my question is, how did you come to film this type of film? Like, can you tell us how it came up? How you've come to this film and some kind of things that led up to filming the film? Yeah.
Thank you for the comment, and we both saw Chambra and like it a lot. Yeah, we actually met the protagonist of the film, which is called Khadijah, during the filming of Butterfly, which was our documentary we did before this film. And this little girl, she was 9 years old. She just entered in the frame of the documentary while we were filming, and she started to talk with our protagonist, and we were very impressed by her look, by her eyes, by her face, by her attitude. And after we finished the documentary, and actually during the editing, we were asking ourselves, we want to know more about this girl. We were curious about this girl. And even comments from the Q&A when we were presenting the documentary were like, what this little girl, what she's doing now? So in a way, it started as a curiosity. And then we went down in Naples, we met her, and we actually find this interesting little girl. And that's how we met. So it just started as a random encounter, and since then we started to develop the idea. At the beginning was more like the idea of doing a documentary, but very soon it changed into wanting to write something, which of course it was partly based on her life and on her character, but also that has other input from other places. So that's how it started. そうですね。コメントありがとうございます。私どももですね、チャンブラにてっていう、その映画を見てとても好きな映画だなと思いました。まず主人公の女の子なんですけれども、カディージャという名前の女の子なんですが、このカディージャさんはですね、私どもが前にこのカリフォルニアの前に撮影したバターフライというドキュメンタリーの時にですね、このカディージャさんがたまたまこの撮影しているところにこう入ってきて、そしてこのバタフライのその主人公とちょっと話すっていうシーンが入ってるんですけれども、その時にですね、そのカディージャ、この9歳の女の子なんですけれども、その彼女のその顔ですとか目力ですとか、その彼女の見え方ですとか、彼女の振る舞い方に非常に魅了されたんですね。でそしてそのバタフライを編集した時にですね、その時にやはりこの子のこともっと知りたいなと思ったんですね。でそしてバタフライが出来上がった時にいろんな方にそれを上映した時にですね、その Q&A の時にやはりこの女の子は誰ってやはり皆様もすごく好奇心をかきたてられたということがありまして、なので私どもネープルズ、イタリアのネープルズの方に行って、このカディージャさんと会ってみようということになって、会ってみると非常に面白い子で、そしてそこから話が始まったんですけれども、本当にたまたま、そのカディージャさんと出会えるっていうことで、カディージャさんとの出会いというところから始まったんですけれども、そして、そこからじゃあドキュメンタリーを作りましょうかっていうことになり、でそこからまたドキュメンタリーではなく、じゃあ脚本を作りましょうということになり、でも脚本なんだけれども、実際その彼女のこのカディージャさん自身も反映しよう、そして他のいろんな意見も取り入れようというところからスタートいたしました。はい、そして今、脚本書かれたということで、脚本についての質問も出てきております。制作期間が非常に長かったということで、その間に脚本やセリフは、このヒロインのですね、女の子の成長とともに変わっていったのでしょうかという質問があります。Okay, so now that we're talking about the screenplay, this is a question about that. So the question coming in is, this person is saying, well, we had heard that the production period was very long. So this person is wondering whether the screenplay and the lines of the girl had changed as she was, getting older. Yeah, well, this is definitely not the type of film where you write the screenplay first
and complete it, and then you go and film what you have written. Of course, with some small changes and all that, it was not this situation because, as you mentioned in the question, this arc of time. So the process that we went through was we would do as much research as possible into our protagonist's real life, the life of her family and her sister and other youth of her age living in that town. Then we would write, we would go down and do many rehearsals, we would film, we would edit, and then we would evaluate what was working, what wasn't working. And then maybe after 6 months, we would start the whole process over again. So we would just go chunk by chunk, chapter by chapter, and it was an open-ended writing project that was always changing, and we were adapting based on what was working with the filming and also the real life circumstances in the life of the people we were filming that was also influencing the writing. そうですね。確かにですね、おっしゃる通りですね、時間の流れっていうのはあったんですね。で、通常の映画ですと、例えば脚本を書いて、そして撮影をして、そしていろんな微調整をするっていうようなことをするんですけれども、このカリフォルニアの場合は、そういうふうには進んでないんですね。で、なぜならやはりその時間の流れがあるからっていうことなんですけれども、一番最初に私たちはそのカディージャさんの人生とはどういうものなのか、彼女のお姉さんとはどうなのか、家族はどうなのか、あとその町の、彼女を取り囲むその町の若者の子たちはどういう生活を送っているのか、そういったところをかなり下調べをしまして、そして脚本を書いて、そしてリハーサルして、そして撮影して編集して、そして編集した時にですね、うまくいっていること、うまくいってないことっていうのをそこで一旦見定めたんですけれども、それをですね、そのプロセス、それが大体半年ぐらいかかったんですけども、それを1チャプターごとに、ブロックごとにそういった流れで行っていったわけなんです。つまりは一つのチャプターごとにしか進められないので、結果的にそれがどういう脚本になっていくのかっていうのは本当に最後の方になるまではちょっとオープンに考えたというか、そこは決まりきったものはなかったんですね。常にその内容を変えたり微調整をしたりっていうことで、うまくいったこと、うまくいってないことをベースにそういった調整をしていきました。でそれがですね、そのカディージャさんとそこを取り巻くその生活の例えば状況が変わったり、あるいはリアルなものが変わったりするので、そこに合わせて変更していきました。はい、じゃあセリフはある程度こう書いて、脚本を渡すという形にしたんでしょうか、それともここはこういうシーンだからというふうに言って、そこはその登場人物の人たちに自由にこう話してもらったということで、どちらの方法を取られたんでしょうか。Okay, so the next question is, how did you proceed with this film? Did you just give the script to the cast members and have them, say their lines, deliver their lines, or did you kind of like give them some kind of like, scenario by scene and told the cast to think about it like on an open basis, like on a free basis? Yeah, that's also an interesting question. Well, actually, we were doing the process that Casey was telling before about, and we were going down to Torre Annunziata, the city, with the kind of a screenplay, but it wasn't like a lock screenplay. It was kind of an open screenplay. In the sense that it was just something that was important for us to start the rehearsal, because we made lots of rehearsal with the cast members.
And during rehearsal, we were filming just with a small camera, just to get them used to being filmed, because none of them is an actor. And after the rehearsal, we were discussing a lot with Casey, trying to adjust the screenplay we wrote to what was happening in the rehearsal, and how they were pronouncing some stuff, how they were changing also some stuff. So that's the dynamic. And then while we were filming with the crew, even at that point, we were kind of open to any external input, or maybe ideas that they had, or changing in the screenplay. Of course, still keeping our idea and the structure of the chapter we thought about, but it was kind of open, to help them. そうですね、すごく興味深い質問ありがとうございます。そうです、先ほどケイシーさんからも申し上げた通りですね、私たちは一番最初に、そのカディージャの住んでいるところですね、トーレ・アヌンツィアータというところに行きまして、そこでその脚本っていうのを持ってったわけなんですけれども、ただその脚本っていうのはこの中身が決まってたわけではないんですね。脚本はあったんですけれども、まず皆さんとリハーサルしてみて、たくさんのリハーサルをしたんですけれども、でそのリハーサルをですね、ちっちゃなカメラで撮影をしました。でなぜかというとですね、やっぱり彼らはみんな、キャストの皆さんはみんなの俳優さんではないので、とにかくその撮影慣れしてもらおうということで撮影をしました。でそしてその撮影した中身を見てですね、それをもとにまたその脚本を直したりしたんですね。例えばそのキャストの皆さんの例えば言葉の発音だったり、言葉回しだったり、あるいは彼らの振る舞い方とか、そういったようなことをベースにその脚本の内容を変更しました。つまり私たちのその脚本っていうのはですね、その第三者のいろんな意見ですとかアイディアっていうものを取り入れたということになるんですね。なのでその脚本は常に変わっていきました。ただしやはりこの映画の基本的なその構想ですとか、あるいは構造ですとか、そういったようなところはなるべくキープしながら、それ以外のところをちょっとオープンに考えていきました。はい、じゃあ次また、次の質問に移ります。主人公の少女のこのハディージャさんの演技がリアルでびっくりしました。演技においてはどのようなことに気をつけて演じるように、言われたのでしょうか。Okay, thank you for that. So the next question is, another person is saying that this person was very surprised because looking at Khadijah, her acting seemed very real. So the question is, how did you direct Khadijah for this film? Like, what did you tell her to be careful of, or what kind of advice did you give her? Yeah, thanks. Well, the answer to this question is also related to the process that Alessandro was just explaining. So you could say that in the writing of the screenplay, the writing of the film, of course, these are not exact percentages, but just to give you a general idea, about a third of the scenes were written based on the real life of Khadijah, who plays our main character, Jamila. More or less 1/3 of the scenes were written based on the real life stories of her older sister, that we then took and wrote back on to the character of Jamila. And the remaining third, let's say, came from stories of other youth from that area that we had met and that we had become familiar with. So this is just all to say that every idea was somehow very close to her real life situation, either personal or because it was surrounding her, okay? So that was the first thing that was very important for us and also for Khadijah,
when she interpreted the role of Jamila. It was all close to her world. Then the second thing, and Alessandro already talked about this a little bit, but it was very, very important, is that if Alessandro and I did a rehearsal just with a small video camera and we were doing rehearsals of the scenes that we had written, even though we were writing them based on a reality that was familiar to her, if we felt that it wasn't working, we would change the script. We would change it based on what made sense to her, what was working for her, and what was part of her worldview. So I guess that we weren't telling her so much how she should be or not be. I mean, of course, we were telling her the obvious things, you know, be yourself, be natural. But it was actually more than telling her. It was Alessandro and I were carefully observing what was working and what wasn't, and then we would rewrite it. We rewrote many things, even the night before we were filming with the crew, because of something we saw in a rehearsal that wasn't working or was working. そうですね。ありがとうございます。まず私のこれから答えることは、アレサンドロさんにも似たようなことを言ったと思うんですけれども、この映画の脚本っていうのは完全に最初から確定させたわけではないんですね。例えばですね、これ全く正確ではないかもしれないんですけど、例えばこの3分の1がですね、実際のカディージャがどういう人なのかっていうことをベースに3分の1を書きました。残りの3分の1はカディージャの、お姉さんっていうのを見て、そのお姉さんのキャラクターをカディージャさんに反映させたっていうことと、で残りの3分の1はですね、他の街中にいる他の若い人たちのストーリーを聞いて、反映させたっていうことになるんですね。でなのであらゆる私たちが出したアイディアっていうのはですね、カディージャさんの実際のシチュエーションに非常に近いものだったんですね。カディージャさんの例えば個人的なことだったりですとか、あるいはカディージャさんを取り巻く事柄だったりしたと思うんですけれども、そういったそのカディージャさんの住む世界に近いことであるというのが私たちにとってとっても大事だったんですね。で先ほどアレッサンドロさん言いましたけれども、私たちはリハーサルをちっちゃなビデオカメラで行って、でそれで、その脚本の内容をリハーサルして、撮影したんですけれども、例えばですね、もともとカディージャさんにとってここは共感できることかもしれないよねと思って書いたことがですね、リハーサルではあまり彼女らしくなかった、あまりちょっと意味がなしてないってなった場合には、その脚本の内容を変えました。そして私たちは演技指導は特にしてません。むしろ、カディージャさんが自分らしく自然に振る舞うようにしてねぐらいのことしか言ってないんですね。つまりは私とアレサンドロさんはですね、うまくいっていくこと、うまくいってないことっていうのを観察して、でそれがたとえ撮影の前日でも中身を、そのストーリーの中身を変えたりしたというような経緯があります。はい、でこれは実際撮影がどうだったのかということの質問なんですが、これはヒロインを演じている女の子は、じゃプロの俳優ではないので、途中でもう出たくないとかですね、もうやめたいとかそういうようなことはなく、最後まですごく協力的に、撮影されたということなんでしょうか。Okay, thank you for that. Next question is, okay, so I understand that our protagonist, Khadijah, she's not a professional actor, meaning that would there be like a risk, was there like a risk of like maybe one day she would say, I don't want to be in this film anymore, or I want to stop this shooting. Like, was she always very cooperative to the end? That's another good question. Yes, because no, it's completely right in the sense that you are in that age, like 11, 12, 13. Khadijah as a strong character, so
I mean, I have to say that not much, let's say, me and Casey, but for example, our producer, you know, from a producer point of view, was always like, hey guys, but it's not that now she's disappearing or she doesn't want to do it anymore, you know. So there was this kind of thing, you know, we were discussing about this, we were kind of fearing some time, but, and of course we had, tough moments with her, you know, that maybe she was a bit in a bad mood or wherever. But at the end of everything, we were able to establish a really nice and strong and beautiful relation. And she was happy of making this experience that for her was something completely new, and she enjoy now watching the film and presenting the film, and so and of course, you know, as you do this kind of project, you also kind of enter, you know, in the life of your protagonist. So we help her with school, and so it was at the end, it was a good thing. But yes, during the filming, sometimes we were scared about the possibility of disappearing or whatever. はい、すごく良い質問ありがとうございます。おっしゃる通りなんですね。やはり11歳、12歳、13歳の、若い子たちってやっぱりそういったところがあると思うんです。で、カディージャさんもですね、非常にキャラクターの強い人だったので、私たちのそのプロデューサーも言ってたんですけれども、いつかこのカディージャさんいなくなるよとか、急に辞めるって言うんじゃないって、そのプロデューサー言ってたんですね。なので私たち自身もちょっと怖かったっていうところもありましたし、またそのカディージャさんが機嫌が悪い日もあったので、ちょっと厳しい場面もあったんですけれども、最終的にはですね、このカディージャさんとは素晴らしい、もう美しい、もうすごく強い関係っていうのを、絆というものを結ぶことができました。結果としてカディージャさんもですね、こういった貴重な経験ができたっていうのは非常に幸せだと言ってくれていて、で、彼女自身もこの映画を見るのが楽しい、あるいはこの映画を、人に紹介するのも楽しいと言ってくれています。で、私たちもカディージャさんの人生にも入り込んだわけですから、当時はその学校のそのいろんな勉強とかも手伝ったりして、でも結果的には良かったんですけれども、でも確かにおっしゃる通り、撮影中はちょっと怖い部分っていうのはありました。はい、また別の質問です。これ共同監督をですね、2名でされているということなんですが、どのような経緯で一緒に仕事をされることになったのでしょうか。また監督する中で2人の間では何か役割分担が決まっているのでしょうか。Okay, thank you for that. So the next question is, so both of you, both of you are co-directors. So the question is, how did you come to work together? And do you kind of separate your roles when working together? Well, Alessandro and I, we've been friends for a very, very, very long time. And when we first started working, you know, after our studies, we first started working, I was more involved in field work in journalism, right? And Alessandro was more involved in cinema. And we were doing different jobs completely, but we always had this idea that maybe in the future we would work together one day. So Alessandro and I, we both left Italy for a long time. Alessandro lived for years in Berlin, Germany, and I lived for many, many years in the Middle East, working as a field journalist. And we both ended up moving back to Italy at the same time, and so we decided to start to collaborate together. So really, it was the friendship and shared interest that was the basis for the collaboration, and we also found that from the first time we started working together that it was an easy working relationship. As Alessandro always say, our personalities are very, very different. We don't divide up things
in any specific way. We both contribute to all the different parts, but we have different ideas and different perspectives. The one place where Alessandro is the leader is in the editing. He's a very good editor, and but every other part we share, and we find that we can also, because there's two of us, we can also do a lot more work, and we can get things done easier. Two of us can take on the role of even different professional figures. You know, for this film, this was a low budget film, and even the location scouting and a lot of the casting, and you know, Alessandro and I were involved in every step of the process, and because there's two of us, it makes it a lot easier. そうですね、私はですね、すごく長い間、アレサンドロさんと、友達だったんですね。もともと一緒に学友だったのが、仕事するようになったんですけれども、当時ですね、私は最初はですね、ジャーナリストの仕事をしてたんですね。その現場に出向いて、そのジャーナリストをするっていうような、仕事に就いてました。で、アレサンドロさんは、元からシネマの仕事をしていた。ちょっと最初は違う仕事をしてたんですけれども、当時からいつかは一緒に仕事してみたいよねっていうようなふうには思ってました。でもそこから一度アレサンドロさんはですね、ドイツのベルリンにちょっと行くことになり、で私自身もそのジャーナリストとして中東に向かった時もあったんです。でそしてお互いにまたイタリアに帰ってきた時にですね、やはりお互いにそのもともとそういった素地があったのか、一緒にそのコラボレーションするようになって、で初めて仕事を2人でした時もすごく簡単、やりやすかったんですね。で2人とも性格が全然違うというところも良いのかなと思ってます。でそして役割分担なんですけれども、実はあまりないんです。あらゆる部分に私たち2人で貢献しているんですね。それぞれ違う視点はあるんですけれども、2人とも貢献してます。ただ、編集となりますとアレサンドロさんがちょっとリーダー的な立場になることもあるんですけれども、でも他のパートは全部2人で共同作業してます。で2人だからこそたくさんこなせるっていうこともあります。で今回は特に低予算のフィルムだったっていうこともあって、ロケハンからキャスティングまで全てのステップは全部2人で進めていきました。はい、では次の題名についての質問が来ております。題名はこれカリフォルニエという題名はこのいわゆるお店ですねの美容院というかそういう名前から来ていると思いますが、これをカリフォルニアじゃなくてニエとしているというのは何か理由があるのでしょうか。Okay, thank you for that. The next question is, okay, so your movie is titled Californie, and I believe that is the name of the hair salon in the film. So the question is, why was it Californie instead of California? Yeah, well, that's in Italian language you say California. So that was a mistake, as you see in the film, and we kind of fell in love with this idea of that is quite common, I would say, in the South, of with things that are not really perfect, that are not exactly how they should be. You kind of still cope with it, you still find a way, to adjust yourself in this imperfection, and you go on, in life. So this is a reason. And the other is that, we like this idea of, a completely different place, another place in Italy. California is like a kind of a dream place. So, and as in the film, there's the Jamila sometimes dreams about being somewhere else. We also like it, these things. So that's the reason why we choose this film, and we choose it to keep it in the wrong spell.
そうですね、このカリフォルニアではなくカリフォルニエという、スペルミスというタイトルなんですけれども、確かにイタリアでもカリフォルニアと言っているので、明らかにこれは間違いではいるんですけれども、そこには理由が2つあるんですけれども、まずそのイタリアの特にその南の方ではですね、例えば完璧じゃないものがあるとしたら、じゃあそれをどうやってそこを乗り越えようか、どうやって対応しようかっていうような考えっていうのがありまして、例えばその人生の中でうまくいかないことがあるとすれば、じゃあそこをどうやって調整しながら前に進めていけるのかっていう、そういった理由が一つあります。でそれからもう一つはですね、やはりその全く違う場所っていうことを言いたかったんですけれども、イタリア人にとってもカリフォルニアというところはですね、夢のような場所なんですね。でこのジャミーラという主人公の役の子もやはり違うところをちょっと夢見るところがあったので、そういった要素も合わせてカリフォルニエとさせていただきました。はい、それでは次の質問が来てます。映画はですね、このヒロインが出稼ぎに行くっていうところで、終わっていますが、このラストはどのように、決まったのでしょうか。あともう一つですね、その彼女ですね、この演じたハディージャさんは今何をしているのでしょうか。Okay, thank you. So now there will be two questions here. Okay, so in the end of the film, our protagonist, she's going elsewhere to do, some work for a new place. So I'm just wondering, how did you come up with that ending? And what is Khadijah doing nowadays? Yeah, thanks a lot. So in one of the trips down to film with Khadijah and her family, we were filming a different part of the film, and all of a sudden her older sister told us that she was gonna leave her home and leave the city, and she was gonna travel further south in Italy to take a job as a caregiver. A caregiver is the type of job where you live in somebody's home and taking care of an old person who cannot take care of themselves anymore. Okay, so it's the bathing and the cleaning and taking them to the bathroom. And in Italy, at least, even though this is a very important job, it's especially for a young person to not be going to school and doing this kind of job. It's viewed as a job that doesn't have a future. And it's usually paid very little money, okay? So when Khadijah's older sister told Alessandro and I that she was going to do this, we were a little bit surprised and shocked, and we felt that this was not necessarily the best thing for her to do in her life, that maybe this was not a good decision. But we saw that both Khadijah and her older sister viewed this as something positive. She was going to be making more money in that job. It was a chance to leave the home, to experience life, to change things up and have a different adventure. So their perspective challenged, in a way, the perspective that Alessandro and I had on this decision. So anyway, we discussed it a lot, and we decided that because this struck us both emotionally, we decided to take what her sister was doing actually in life, and we wrote that into the film, into the character of Jamila, but trying to be kind of neutral about it, not trying to put lots of judgment in this decision, whether it was good or bad. Naomi, if you want to translate this before the next, okay, the next question. Sure, okay. はい、そうですね。最初の質問の部分のところ、先にお答えさせていただきます。そうですね。まずですね、私たちがですね、そのカディージャの家族と会いに何回か撮影とかで行ったんですけれども、その時にそのカディージャさんのお姉さんが突然もう自分はもうこの実家を出て、そしてもっと南
南の方に行って介護の住み込みの介護の仕事をすると言い出したんですね。で、これは本当に老人の、お手洗いを手伝ってあげたりその掃除を手伝ってあげたりもうお風呂に入るのを手伝うっていう、そういったような介護のお仕事だったんですけれども、イタリアではですねそういった介護者っていうのは非常に大切な仕事だっていうのは分かってはいるんですけれども、やはり子どもが学校に行かずにできる仕事でもあったりするので、ちょっと未来のない仕事だというふうに思われていて、それからあとすごくお給料が安いということもあるんですね。で、私たちはカディジャさんのお姉さんのその話を聞いてすごいショックを受けて、で私たちはそれ本当にお姉さんにとっていいことなのっていうのは疑問があったんですけれども、でもカディジャさんのカディジャさんもカディジャさんのお姉さんもですね、出稼ぎに行くっていうことを前向きに捉えてたんですね。やはりその出稼ぎに行くことによってもっとお金がもらえる、実家から離れて、これまでとはちょっと違う生活ができる、いろんなことが変えられる、なんか冒険ができるというふうに思っていたんです。で、それで私とアレサンドロもちょっとここで結構びっくりして、で、いろんな影響を受けてですね、衝撃を受けてですね、じゃあちょっと私たちもちょっと考えを変えてですね、じゃあこのお姉さんのこの行動をカディジャさんの、にこう反映させてさせてみようと。で、そして私たちはそれがその出稼ぎに行くことがいいことなのか悪いことなのか、そこは特に私たちはその視点を述べずに、そこは中立的に捉えようと考えました。And answering the second part of the question, Khadija today she finished the school in Italy. It's called third grade, and she's now in a new school, like artistic school, let's say. I don't know how to translate exactly, and she's keep on boxing. Actually, she's very successful as a boxer, and she just she won the Italian championship of boxing in her category of age, of course. And after this film that was released in Venice, now she's getting a lot of attention also by casting of film. So she will have to take some decision. はい、そうですね。そして2つ目の、質問の部分なんですけれども、カディージャさんはですね、学校、3年間学校に行って、それから今は、芸術関連の、学校に、通われていて、でボクシングは続けているそうで、ボクシングでは実は成功を収めてるんですね。彼女のその、ボクシングのカテゴリーのその彼女の年齢の枠の中において、このイタリアの、チャンピオンシップっていうのを、その選手権で、勝利を収めてるんですね。でそれからですね、今このフィルムも今ベニスの方でも上映リリースがされて、で彼女も今いろんなところから注目を浴びているので、これからどうなるのでしょうかというところですね。はい、これそろそろ時間ですがどうでしょう。そうですね。すみません、もう結構時間が経ってしまいましたので、以上で、質問は終わりますが、ここでですね、監督に、お見せしたいものがあります。東京国際映画祭と縁のある、水野八さんというイラストレーターが、カリフォルニエをご覧になって、イラストを描いてくださいました。Okay, so yes, now that we're running out of time, we're going to terminate the questions now. So now, I would just like to, and thank you for that. And actually, I would like to show you something to both of you. There is an illustrator called Hachi Mizuno, who we know of, who drew an illustration of Californie after she saw the movie. Very nice That's with the gold jacket. Very good. ゴールドのジャケットですごくいいですね。Very nice. Thank you. Please congratulate her for her work and thank her from us or him. I don't know if it's who did it.
Yes, I think it's a her, but はい、ぜひそのハチさんにお礼を伝えてくださいという女性でいいんですよね、ハチさんね。あ、男性ごめんなさい。I'm sorry, that wasハチさん is a man. I'm sorry. はい。Oh, okay, okay. Congratulate him for his work and thank you. ありがとうございます、ハチさんということです。はい、それではここでスクリーンショタイムを、をお願いします。画面の方にですね、カメラの方に向かってですね、日本の皆さんに向かって、ちょっと手をこう振っていただければと思います。Okay, so now we'd like to begin our screenshot time. Do you think that you can face the audience and wave to everybody? Yeah, sure. はい。OK です。OK。はい、ありがとうございました。最後に監督お二方からですね、皆さんに日本の皆さんへのメッセージをお願いいたします。Okay, thank you for joining today. So now I would like both of you to give us a message to the Japanese audiences out there. Okay, I will start. I mean, thank you. Naomi, thank you again for your wonderful translation. Thank You're you. doing a great job. Okay, well, thank you. I speak a few different languages, and translating is a very mentally challenging job. So thank you. Thank you. And Ichiyama, thank you so much for bringing us to Tokyo. It's because of you, and thank you for the appreciation you have of the film. We really respect this. So thanks a lot. I think that the message I would have for cinema enthusiasts in Japan or people who are watching this is, Alessandro and I, we've had a very interesting and good experience working with non-professional actors. And I don't know how common this is. Italy has from neo-realism up until now, it does have some tradition with this. It's not the most common thing, but there is somewhat of a tradition here. I don't know what the situation is like in Japan, but I don't know. I would, for filmmakers out there or people who want to go see interesting projects, this was a good experience for Alessandro and I would encourage others to be open to this type of filmmaking. はい、ありがとうございます。まず市山様、まず私たちの映画を東京で選んでくださって本当にありがとうございました。で、それからシネマファンの皆様ですねへのメッセージなんですけれども、私とアレサンドロさんはですね、今回は俳優ではない人たちと仕事ができて本当に良かったと思うんですね。で、そういった俳優ではない人たちとお仕事をそういったフィルムを作るっていうのはどのぐらいよくあることなのか、他の国であることなのかちょっとわからないんですけれども、実はイタリアではこういったリアリズムを追求するものっていうのはよくあるんですけれども、日本ではどうでしょうか。でも私たちにとっては非常に興味深いプロジェクトでしたし、皆様もこういうフィルムがあるんだなっていうところを分かっていただければと非常に嬉しく思います。はい。今のご質問ですが、非常にインディペンデントな監督の中には、いわゆるプロの俳優を使わないと、でリアルな映画を撮るという人たちがいます。で、一人ですね、昨年サンセバスチャン映画祭に選ばれた映画を撮った若い監督で、これ藤本さんというような監督がいますけど、この人が去年ですね、ベトナム人で日本で働いている女の子たちをすごくリアリズムで撮った素晴らしい映画があったんですが、その監督が東京国際映画祭でカリフォルニアみたいな素晴らしいというふうにツイッターで書いてたということをお伝えしたいと思います。Yes, actually, I just want to answer one part of your message. It's about, okay, so in Japan, like usually, when we have like independent films, we don't really use like professional actors and actresses. And actually, however, there is one film which is directed by a young director called Fujimoto, who took part in the San Sebastian Film Festival. He created a film of a Vietnamese person working in Japan, and that was full of reality. And this director Fujimoto, he saw your film at TIFF, and he wrote on Twitter that it was a really good film.
Oh, that's nice. We're gonna watch his film. Oh, yeah, we will look for this film. Yeah, from Fujimoto. Yeah, Okay. well, so we will send you the email and about the just detailed information about the films. Okay, thank you. Okay. I just wanted to say one last thing that because this morning I was thinking about Japan, and I believe that we are influenced by so many films that we watch during all our life, but in a way in this film something that entered was coming from a film that for me was really a pure gem that I saw. I think 20 years ago, a Japanese film, and it was the Summer of Kikujiro or Kikujiro. And it's something that was kind of a little bit of inspiration, even if the story is completely different. But just want to say so. Thanks to these also. はい、ありがとうございます。ぜひちょっとその藤本監督の映画もちょっと拝見させていただきたいと思います。最後にですね、私たちはいろんな映画を見ていろんな映画に感化されるっていうところあるんですけれども、特にですね、私どもは20年ぐらい前にすごいもう宝だと思った作品があってですね、それがですね、菊次郎の夏という映画だったんですね。非常にインスピレーションあふれるもので、私たちのこのストーリーとはもちろん違うんですけれども、非常に興味深いと思いました。それは前に僕働いていた会社で作られた作品で僕もすごく好きな作品でそう言っていただけてすごく嬉しいです。Actually, thank you for the comment because the Kikujiro, the Summer of Kikujiro, actually that was a piece of work that was made by the company that I used to work for, and I really like that movie too. I didn't. That's nice. Yeah. Very good. Thank you for making it. Yes. はい、アレッサンドロさん、そして、ケイシーさんどうもありがとうございました。皆さんまた新しい作品をぜひとも見たいと思います。どうもありがとうございました。So Alessandro and Casey, thank you so much today, and we are really looking forward to your new work too in the future. Thank you very much. Thank you. はい、本日TIFFトークサロンにご参加いただきましてありがとうございました。第34回東京国際映画祭は明日11月8日まで日比谷有楽町銀座エリアで実施しております。ぜひ会場に足をお運びいただければと思います。それではまた劇場やトークサロンでお会いしましょう。